está bien adelantado, pero quise compartir de igual manera lo que realmente encontré. Encontré que la balinera esta que va aquí, la que va aquí, tiene, lo que le veo que sí tiene juego. Tiene juego aquí. Un juego que las nuevas no lo tienen. La de acá, esta. Bueno, disculpen que por ahí hay un perro que está haciendo bulla. Bueno, entonces esta se pasa de sonido, o sea, tiene mucho ruido. No sé si ahí se escucha. Las balineras nuevas no hacen ruido, ahí se escucha.